Helo a chroeso i Goldie's mis Chwefror. Hei, mae hi yn dod lan nawr at blwyddyn i fi fod yn gwneud y sesiwn yma. Fi'n cael ei wneud i wneud yr un cyntaf. Blwyddyn diwetha, mis Mawrth, un ddiddigol dewi. A bron i flwyddyn wneud sesiwnau rhythio ar hyn o bryd. Dal dim newyddion ar pryd byddwn ni'n gallu wneud sesiwnau byw, ond fi wedi clywed bod fi'n cael wneud sesiwnau lan at mis Gorffennaf. Gwych! So, os oes unrhyw cynnion hoffech chi fi ganu, rowch o bod i fi. Nawr, fi'n mynd i wneud sesiwn heddiw i gyd ar cyneuon cariad. Mae hi, ni newydd cael, Dyn Santes Twynwen yn mis Ionawr, diwedd mis Ionawr. A mae dyn ni Dyn Sant Follant yn mis Chwefror. So ni'n meddwl bod na ni'n wneud y sesiwn yma i gyd am beth cyneuon cariad. A fi wedi dewis gobeithio rai rydych chi'n hoffi ac yn gallu canu hefyd. Fi'n mynd i dechrau heddiw trwy canu Calon Lan, a fi wedi dewis i ganu heddiw gyda gyfiedrych pwy sydd yn dynnu. O, Caerus Matthews, da iawn, a mae Voices of the Valley yw y cor mae hi'n canu gyda hefyd. Y cor gyda Caerus Matthews, a hwn yw Calon Lan. Nawr, cofiwch, mae'r geiriau wrth ochr fi hefyd i chi ganu gyda fi, a mae'r melodion isod os ydych chi moyn cysylltu â ni i roi unrhyw adborth neu roi unrhyw awgrymiadau ynglyn â cyneuon hoffech chi glywed. Nawr ni gael ei cael yn lan gyda'r gilydd. Ydych chi'n barod? Nid wy'n gofyn fel i'n moedus a'r y byd na'i berlau Thank you.
un aelod hyfryd fyna, gyda Cers Mathis, ond cwr hyfryd yn cefnogi hi. A hei, o'n i'n meddwl, mae hwn yn un addys iawn hefyd, oherwydd mae'r cysylltiad chwe glad wedi dechrau, wedi cychwyn. A mae fe'n, ni'n falch i glywed bod e'n cael ei weld yng Nghymru hefyd. So allwn ni ddod a gweithio bod chi'n mynd i weld rhai o gemau Cymru. Mae tri dyn ni adre y flwyddyn yma, ond os e. So edrych mlaen i ganu falle cael y lan yn y gêm rygbi. Na'i gymryd y cyfle yma i chi cael gweud helo i Simba. Helo Simba! Simba yw ci fy chwaer, ond fi'n edrych ar ôl Simba ar hyn o bryd. So os ydych chi'n clywed, os ydych chi'n clywed Simba yn cyfarth yn ystod yr sioe, mae fe yn ystafell y fi yn ymlacio drwy hwnna. Mae'n mynd i weid, helo! A falle na gymryd y cyfle yma i Simba cael dweud wrth ni, be yw pa can ydyn ni'n canu nesaf, Simba? Pa can? Ti'n mynd i weid? Neu ti'n mynd i fi weid? Fi'n mynd i weid. Ni'n mynd i ganu ar lan y môr. Na, Simba? Ar lan y môr! Ar lan y môr sy'n nesaf. Ni wedi bod yn edrych trwy Amazon Music ar gyfer rhain oherwydd mae lot o wahanol fersiynau ar Amazon Music, o'n i'n meddwl sy'n neis. A fersiwn fi wedi'i dewis i gael i fy nid. Yw gan Elin Fflir. Yr amryd un yma bach fel Love Power Ballads. Mae'n canu, a mae fe'n wych. Hoffi Elin Fflir yn flawrio. So ni'n mynd i ganu ar lan y môr, a beth ni'n canu'r tri pennill cyntaf. So lan at ar cerig gleision gyda'r gilydd. Ydych chi'n barod? Gan ni ganu gyda Elin Fflir. Yn y gan yna hefyd. Diolch Simba! Ti'n gallu mynd i orwyd lawr nawr? Ceri orwyd lawr. Dyna ni. Simba yn ffeindio bod lot o bethau'n cyffroes yn y tŷ yma. Mae fe'n hoffi'r dyn post yn fawr iawn.
Na brawl ar ysid. Mae hi yn ddiwrnod Santa Stoenon a nes ymlaen yn y sioe falle na'i ddarllen stori bach Santa Stoenon i natgoffa ni o gwir ystyr Santa Stoenon. Gobeithio nadach chi ddallu Santa Stoenon. Mae'n un neis. Fi'n cedi ar gyfer cariad o na bobl sydd heb cariad. Mae'n un lyflu fi'n cedi stori hyfryd. A ni yn y teulu yma, fi atres ddim ond yn dathlu Santa Stoenon. Ni ddim yn dathlu San Folland. A un o'r reswm yna yw bod hi lot yn chepach a mae wastad lle ar gael. Oherwydd mae braidd neb mas yn dathlu ar y 50 o Ionawr. So ni'n dathlu Santa Stoenon, ond ddim San Folland. Ond, fi'n mynd i fynd lan. Fi'n mynd i gannu gan nesaf rhywbeth syml, something stupid. A fi wedi bod yn canu hwn gyda Mary Hopkin, ond fi wedi ffeindio fersiwn arall gan Gillian, Elisa a Emyr Wyn yn canu deod fan hyn. Rhywbeth syml. Allwn ni ddawnsio. You dweud fy mod yn meddwl fawr o rywun fel ti. Fy'n cariad gad i'w eto dweud mai ti yw'r unig un sy'n gwneud yn halon yn fi. Mae hyn yn wir a chofio pan y byddi wrth y hun yw noson i mi di. Pan gwelem haid yn gwneud cys y fori fyddai gan yn Saesneg hefyd. Fi'n cofio canu hwnna lot ar pan ni'n gweithio ar cruise. O'n i'n neud yr un Saesneg, ond yn hoffi'r gan a hoffi'r harmonies yn y gan hefyd. Ni'n rhethro trwy'r rhain, ond fi'n mynd i gari ymlaen. Ni'n mynd i fynd ymlaen i gan ei llygu llwyd. Rwy'n ti'n hardd, rwy'n ti werth i fi i gyd. Ar yng Nghymru, mae cariad heddiw. Os oes unrhyw negesau, yn hoffech chi i fi ddarllen mas. Falle i'ch cariad neu rhywun ffrind chi heb gweld ers falle blynyddoedd hyd yn hyn oherwydd bod canllawio wedi meddwl bod chi methu gweld nhw. So os oes unrhyw negeseuon hoffwch chi i fi ddarllen mas, gair i fi wybod, mae'r melylion isod hefyd a cofio y geirio wrth ochr fi yn dod lan i chi ganu hefyd. A cofio bod Cheryl a Rachel yn neud sesiynau bob dydd Mawrth a bob dydd Iau. Maen nhw hefyd yn gobeithio gallu mynd nôl i neud sesiynau byw cyn hir. Ond nawr ni gadwch chi. Cofiwch cadw'n gysylltiad ar y cyfryngau cymdeithasol ac ar y wefan. A bydd lot fawr o newyddion ar hwnna cyn hir gobeithio gyda pethau yn mynd yn well. Fi'n mynd i neud lleici llwyd gan
Gwenda Owen. Bach o ddawns o gynnu fe. Cael cadw teud i'n mewn hefyd, fawr yma. Teud i llwyr, rwy ti'n har. Teud i llwyr, rwy ti'n werth y byd i ni. Teud i llwyr, rwy ti'n angen. Teud i llwyr, rwy ti'n gar i ti o mi. Rwy'n cofio pwr a mi. A rwy'n cofio'n draf. Ys ti reion yn y lwyddwyd. Ys ti'n gwadraed mae'n ddeall draf. Yn draf mon o'n i'n ddrinaw. Ym i ddysgan yw'n dan ni. Ar y lwyddwyd mae'n ymlaen o'n i'n ddrinaw. Ym i'n barod. Sesiwn hyd yn hyn. Mae cwpl o ganeion dyn ni ar ôl cyn i ni falle gloi gyda stori Santes Dwynwyn. Nawr, ni'n mynd i fynd lan i ganu Myfanio, Myfanwy gan Cerys Mathis. Hwn hefyd yn un maen nhw'n canu yn aml iawn yn y rygbi a mae hi yn amser rygbi yn dwi. Y bron yn amser i ni gael Dydd Gwyl Dewi hefyd. Os ydych chi moyn unrhyw beth yn y set Dydd Gwyl Dewi, gadewch chi fe o bod byddai'n paratoi ar gyfer hwnna cyn hir. Ond gan ni wneud, mae fan nhw. Cerys Mathews. Pan mae dicter o fan nhw yn llenwi'r lygaid i ond di. Oh, my God.
gyda'r gitar, a mae fe'n neis iawn i glywed y geiriau yn cael cael ei gannu mas yn lyflu fan hyn. Ni'n mynd i gloi heddiw y caneuon gyda Lawr ar Lan y Môr. Mi gwrs i a bachyn de, Lawr ar Lan y Môr. A ffeindios i'r un yma gan Parti'r Ffynon. Mae fe cwr o menwod neu merched. Sa'n siŵr, menwod neu merched. Allwch chi gannu gyda fi Lawr ar Lan y Môr. Section canu fan'na gyda Lawr ar Lan y Môr. A cofio bod y clychau gyda fi. Mae dros ben o Nadolig, ond joiog ymuno mewn gyda offerynnau. Felly nawn ni wneud mwy o cynnig gyda offerynnau. Os ydych chi'n rhywbeth arach hoffi chi weld rhyw wersi dawnsio, dawnsio llinell, unrhyw beth rydw i wedi cadw'n heini,
Roch o bod yn y can defnyddio'r melanlion isod a bydd rhywun yn gallu pasio'r neges na man i fi. Neu allwch chi roi rhyw sylw ar dudalen YouTube hefyd os ydych chi'n gwylio ar YouTube. Bydden nhw'n cael eu pasio man i fi hefyd. Fi'n mynd i fynd nawr i setio lan i darllen i gloi stori Santes Dwynwen. Un tro roedd Tywys Elgys o'r enw Dwynwen ac roedd hi mewn cared a dyn ifanc o'r enw Meilon. Ond roedd Tad Dwynwen yn brenin brychan brycheiniog eisiau iddi briodi, tywysog. Aeth Meilon yn wyllt blan fywyd hyn a dweud nad oedd beth eisiau gweld hi eto. Roedd Dwynwen yn drist iawn, aeth i fyw yn y goedwig. Gweddiodd i Dduw i'w helpu. Aeth i gysgu a chafodd freuddoedd fod angen yn rhoi diod hyd i Meilon ac fe droedd yn dalp o'r rhew. Yna rhoddodd yr angel ddiod iddi hi a gofyn iddi wneud tri dymuniad. Ei dymuniad cyntaf oedd dadmer Meilon. Yr ail oedd gwneud cariad yn Cymru'n hapus. Y trydydd oedd gwneud yn siŵr na fyddai hi byth yn disgyn mewn cariad eto. Daeth y tri dymuniad yn wir. Sefydlod eglwys yn Ynys Llanddwyn a daeth yn nawsant Cariadon Cymru. Dyna i'n gryno, fi wedi cael hwnna, ni darllen hwnna i Mimi yn trio eglir o'i ddi wir ystyr Santes Dwynwen a gobeithio bod hi'n atgoffa chi falle o wir ystyr Santes Dwynwen a'r stori. Fi'n credu bod ni'n dysgu fe falle yn ysgol ac yn anghofio ar ôl ni. Ond dyna ni, diolch yn fawr iawn yn ymwneud gyda ni, gobeithio bod chi wedi mwynhau sesiwn. Gyd yn byty cariad yn dathlu Santes Dwynwen a St Poland. Fyddai nôl ym mis Mawrth yn dathlu Dydd Gwyl Dewi. Unwaith eto, os oes unrhyw cyneuon hoffech chi i fi gannu, rhowch o bod gobeithio. Falle gyda ni gael guest spot gyda Tristan yn dod nôl iddo fi ar ym mis Mawrth. A falle, allai gael Mimi i gannu'r delyn. Mae telyn newydd yn ynti ni ar ôl Nadolig. So falle gawn ni falle bach o delyn. Os mae'n fodlon. Ond cyn hir, na i weld chi cyn hir.